¿Qué tal, amigos? Una vez más, aquí estamos ya disfrutando un poquito de este tiempo que se ha estado acomodando ya, justo como para trabajar en los minis. Se ha llegado el momento de trabajar en el mini que hace un año estábamos por hacerles la cadena de tiempo. Este es uno de ellos. Aquí está el mini. Vamos a destaparlo. Ha estado sentado durante ya un año y pasadito de 3 meses, y ahorita vamos a empezar a trabajar en él. Aquí estamos. Ahora vamos a hacerle la cadena de tiempo. Bueno, mi gente, vamos a empezar. Hoy en este día vamos a empezar a desarmar y así ya para el día de mañana vamos a enseñarles todo el proceso de cómo es que va a ser. No creo que pues se me haga difícil, debido a que pues ya he trabajado no necesariamente en la cadena de tiempo, sino que he puesto a tiempo a otros carros. ¿Cuál es el resultado? Les voy a estar enseñando de cómo es que prende, de qué sonidos hace, para que ustedes se den cuenta que pues está dañado la cadena de tiempos, ¿verdad? Entonces, esto que pues tiene el mini, ¿verdad? Entonces, aquí está la llave. Este es el interior de este mini, ¿verdad? Miren, qué chulada de interior. Me encanta el interior. Este no tiene sunroof o quemacocos, como ustedes le quieran llamar, pero me gusta bastante el interior. Esto de aquí es rojito, como ya se lo había enseñado en algunos de los videos, y pues en persona se ve más chulo el interior, ¿verdad? Pero bueno, esperemos que se pueda apercibir en el video, ¿va? Bueno, aquí vamos a entrar. Entonces vamos a abrir. En realidad a mí me encanta mucho estos tipos de carros, aunque dice que la gente dice y cuenta, y dice que vuelven y que dicen y otra vez vuelven a decir que son una basura de carro. Pero mi gente, es en realidad, no todos los carros son como a lo mejor queremos o pensamos. Todo carro tiene su dificultad. Pues este trabajo, en realidad, pues no sé exactamente cuánto cobren, pero la persona que yo le vendió el carro fue una de las razones por la cual él lo vendió, porque era la cadena que estaba malo, o sea, que está dañada. Él me dijo que era un americano. Él me dijo que dice que le estaban cobrando alrededor, en ese lugar donde fui a traer el carro, porque es como a 2 horas y media de donde yo vivo. Entonces me dijo que él le cobraban entre $75 la hora. Y ese es, me estoy refiriendo que solo ese es el mínimo. Entonces que le salía más o menos en ese lugar donde ahí está, miren. Ahí está. Entonces aquí está. Y así es como ahorita no se escucha ahí cómo está como tronando. Ahorita se está escuchando más o menos bien, pero yo voy a tratar de acelerarle. Voy a ver si alguien me puede agarrar aquí la cámara, ¿verdad? Yo voy a tratar de acelerarle a ver si
se alcanza a oír de cómo suena, cómo se escucha la la cámara. Y mire, si pueden percibir, es de que se escucha como que se va y empieza a hacer como que si estuviera fuera de tiempo. Entonces pues sí, es un trabajo que no se ve tan fácil, pero tampoco no es tan complicado, ¿no? Entonces mañana estaremos aquí. Hoy voy a empezar a quitar la válvula, el cover valve, y voy a empezar a desarmar todo eso. Solo que quise prenderlo para que se dieran cuenta o pudiéramos escuchar el ruido de qué es lo que hacía y cómo fue que yo llegué a determinar qué es la cadena del tiempo. Como la cadena empieza como a rozar en alguna parte, o algo está roto, lo que es el gear o algo así. Entonces quería enseñarles, pero no, pues no se pudo, no se escucha. Entonces ahora vamos a proceder a quitar el cover valve, a quitar la goma, a levantar el carro y todo eso. Ok, pues bueno, seguimos. Aquí vamos a quitar esto de aquí. Aquí, esto es para que podamos ahí está para lo de camp, el harmonic, ¿verdad? Entonces hay que quitar todos estos seguros aquí, acá y allá, y el que está ahí. Vamos a seguir. Bueno, muchachos, aquí estamos en el proceso para sobre de la cadena. Ok, en realidad no necesitan quitar todo este frame. Si quieren hacer extra trabajo, o bueno, para mí, yo no ocupo quitar este frame, porque tienen que quitar allá, quitar la luz, aflojar los tornillos de aquí abajo, del soporte del bumper, y etcétera. Es demasiado para mí. Entonces lo que tienen que hacer es, estos tornillos son los que aguantan el motor. Son 4, son 2 y 2 de este lado, dos izquierdos y 2 derechos. Entonces de ahí tienen que quitar este bracket. Este es un bracket solamente. Entonces estaba tratando de quitar solamente de aquí. No sé si alcanzan a mirar estos tornillos que están aquí abajo. Ese que está ahí. Son 2. Uno ahí y uno de este lado que está ahí. Justo donde está mi dedo. No sé si se alcanza a ver. Ahí miren. Es ese que está ahí y el otro está acá. Pero el detalle que no vas a poder entrar un dado para aflojarlo. Y en caso de que se pueda, solamente sacarías estos 2. Pero entonces lo que se te complicaría son los que están allá adentro, que son 2 y 2 son 4. Entonces solamente hay que quitar los 4 tornillos que les mencioné, y después quitar este que es del soporte
del motor, motor mount, no sé cómo lo llamen en otros países. Entonces, o caucho, no sé, tienen diferentes nombres. Cada país tiene pues su nombre, ¿va? Entonces aflojan ese tornillo que está ahí, y ya cuando aflojen ese, sale esta pieza. Esa pieza de ahí, no estoy grabando todo, va, para que no sea tan largo. Abajo, mire, ese que está ahí, ese tornillo también. Entonces ya cuando quiten eso, ya entonces se puede quitar, porque tienen que quitar, tiene dos brackets, aparte de este que está aquí, de este bracket que está aquí, o este soporte que está aquí de metal, lleva otro por la parte de abajo, y entonces eso les estorbaría para sacar los tornillos de la cadena. Entonces pues aquí estamos, muchachos, así es que va. Y aquí abajo es en donde está la armónica. Entonces es en donde yo lo conozco por el crank harmonic. No sé cómo les digo, no sé cómo se diga en otros lados. Entonces esa pieza hay que quitarlo. No es complicado. Aquí yo voy a estar fabricando una herramienta solo para detener, para atornillar estos 3 tornillos que están ahí, y después para que no dé vuelta, ¿verdad? Entonces así pueda yo sacar el tornillo céntrico. Bueno, aquí vamos otra vez. Como les decía, ahí está, mira. Oh, wow, esto fue lo que se rompió, señores. Se fue para adentro, se fue para adentro, se rompió. Bueno, miren, aquí, agárrate la cámara, mira, aquí les voy a enseñar todo esto de aquí. Eso es agua, es sudor que el carro agarra cuando está caliente, y entre frío y caliente produce todo este agua. Regularmente estos carros es recomendable que tenga un catch can. No sé cómo, les vuelvo y les repito, no sé cómo se llamaría en español, pero es algo que agarra el agua, filtra el agua, entonces previene para que no tenga como carbono en las válvulas y no se te rompan las válvulas. Entonces, como este carro yo apenas lo agarré, apenas se lo voy a adaptar. Ya tengo uno en el azul, tengo puesto eso, y hace como 2 días se lo quité, y tenía como el frasquito ese como por acá así de grande, y casi que estaba lleno ya, y eso que me demoró como unos 2 meses para chequearlo. Entonces les recomiendo que si tienen un carro turbo, hasta si no es turbo, también es bueno que le pongan, porque así la durabilidad de su motor va a ser más largo. Y pues sí, aquí está, miren, aquí les vamos a mostrar. Este motor está pero en perfectas condiciones, no tiene nada de gastado, está todo en perfectas condiciones. Entonces no tiene ni aceite acumulado, quemado, que todavía tiene muchísima vida.
y este es el que yo les digo, hacía ruido porque se quebró esta pieza. Aquí va una guía que agarra más o menos así, que estabiliza, supongo, la cadena de tiempo. Entonces la pieza se me cayó para allá, aquí abajo. No sé si se alcanza a ver. Voy a tratar de hacerle zoom, pero no se alcanza a mirar. Se metió ahí adentro. Entonces, a ver si no se me va a dificultar quitarlo, pero sí. Esto, hasta aquí llegamos. Y mañana será la continuación. Aquí estamos otra vez, miren. Aquí, esto que está aquí, esto es del exhaust. Ahí dice exhaust. Y entonces, este está un poquito desalineado. Ese también. Ese está bien. Entonces, el que tienen que guiarse es por este. Y no por este que está aquí. Entonces, de ahí van a dar vuelta como si estuvieran apretando. Aquí. Para alinearlo. Eso es como si estuvieran apretando. Eso va en este círculo así. Apretar. No lo pueden dar al contrario, como aflojar, porque hasta donde yo sepa no se puede, ¿verdad? Como les digo, yo no soy experto en mecánica, pero ahí le hacemos un poqueo. Y aquí está. Entonces ahorita se va a poner, vamos a poner lo que es la herramienta. Es esa, y ahorita les voy a enseñar cómo hacerlo, y después de ahí procedemos de empezar a quitar la cadena. Entonces les voy a mostrar para laquearlo. Primero que todo tienen que tienen que laquearlo de aquí abajo. Yo les voy a mostrar en dónde va. Va en esta parte. No sé si lo alcanzan a mirar. Ahí va metido, ¿verdad? Ese que ven ahí, aquí, esto viene en la herramienta. O sea, tienen que asegurar de que eso esté bien adentro, asegurados. Mira, más o menos a esa distancia tiene que estar quitado, o sea, salido. Está por ahí, sí, de que se vea salido. Pero ustedes van a sentir cuando ya entre el tip ese. Entra como aproximadamente entre 1 pulgada. Entonces asegúrense de que esto esté todo bien antes de que quiten los tornillos de la cadena. Después de que ya esté ahí ya después de que esté eso colocado, aquí van a agarrar una llave o un dado 18 que entre aquí, y solo le van a dar vuelta hacia allá, porque son 90 grados que creo que tienen que dar completos para que lleguen a donde está el hueco de entre el flat wheel y el motor. Entonces tienen que tener cuidado con eso, ok. Y bueno, aquí estamos. Vamos a seguir explicándoles. Después de eso, pues ya pueden laquear esto. Después de laquear esto, pues ya vienen y quitan el tensionador, que es el tensor ese, y después pues ya empiezan a quitar los tornillos. Es de 18 milímetros, este que está aquí. Puse el desarmador aquí, así, haciendo palanca hacia arriba para aflojar ese tornillo. Tiene que ser palanca hacia arriba. Para aflojar los pequeños, y hice palanca hacia abajo. Entonces, muchos dirán, pero que puedes romper así el palo de levas o doblar algo. No, si le haces presión bien, no, necesitas ayuda de otra persona, claramente. Entonces, eso fue lo que yo hice. Nomás ponen un desarmador asegurándose de que entre bien ahí y que laquee bien. Entonces se pueden hacer fuerza. Y ya después, pues, a lo último, yo saqué estos tornillos que están aquí. De la misma manera. No necesité ¿cómo se dice? La herramienta que lleva ahí para que hagan fuerza. Ahí está, mira. Sale el tornillo. Repito, ese tornillo ya lo tenía yo suelto. Así está la situación. Vamos a sacarlo con mucho cuidado.
bastante cuidado y salió muchachos. Ahí está la cadena. Entonces después de eso vamos a quitar los tornillos que está aquí y el de allá, esos dos tornillos y uno que está más arriba. Después de eso, that's it. Casi prácticamente estamos casi llegando para combinar este trabajo. No está, y así pasa como sucede. Ok, vamos a tratar de salir en televisión. Ahí está. Y creo que ya, como dicen por ahí, ya estufas. Ya casi estufa. Siempre mantengan tapado siempre el bloque ahí para que no se les caiga algún metal o whatever. You know, the whatever. Ok. Entonces, aquí es en donde la marrana torció el rabo. Porque no creo yo poder tener esos dados. Tendré que salir a comprarlos porque no los tengo. Son 3, 1, 2 y 3. Ok, asegúrense de que tengan toda la herramienta para que cómprense el set completo, porque no sé ni qué medida es. Como les digo, yo no soy mecánico, yo solo arreglo los míos. Ok, es un 40 según las estadísticas. Son 2. Tiene que conseguir 2. Esta cámara supuestamente son cámaras buenas y mira, es 40. Ok. Y el otro viene siendo 50T WR no sé qué show. Miren, aquí se los voy a mostrar para que no me andan después preguntando. 50, ok chicos, 50. Denle pues 50, mire, ahí está. Este es para el que va acá arriba, aquí, el que está ahí. Aquí va este, aquí. Y después hay que sacarlo. No se ve porque está agarrando esa cosa ahí, espérenme. Es que es un poquito muy difícil, chicos, ahí estar grabando y estar trabajando. Es un poquito complicado. Ahí está, mira, ese es. Ok, ese solo lo voy a dejar aquí para quitar los demás de abajo. Ok, venganse pa' aquí, acompáñenme pa' acá. Ok, ahí están los otros tornillos, miren. Ahí está la situación enfocada, enfocadísima. Enfocadísima. Vamos a verificar si los dos son del mismo tamaño para que podamos mixtearlo. No saquen solo así por sacar. Solo chequense si los dos son del mismo. Y sí, son del mismo tamaño. Miren, de manera de que pueden chequear si sí o no. Ahí está, mismo tamaño. El sleeve mismo, todo lo mismo. Entonces no hay problema. Estamos aprendiendo, muchachos. Todavía como que para hablar aquí pues como que se hace complicado, ¿no? Los nervios, ¿verdad? Creo, pienso y no sé. Díganme ustedes que lo que todos se lo saben y lo que no saben se lo inventan. Entonces aquí estamos, ya está. Vamos a poner esto por aquí porque pues tenemos nuevos. Ahí está. Entonces vamos a quitar este otro de aquí, ¿verdad? Y supongo que ya la cosa ya está.
Este es diferente, este es el único diferente. No hay pierde, mira, este es el único diferente. So, este va el de arriba. So, siempre déjenlo como marcado para que se acuerden qué es lo que van a hacer. Entonces, pues ya estamos casi para terminar. Solamente vamos a quitar estos tornillos, ese y that's it, chicos. Y ya prácticamente se armó el asunto de una vez por todas. Yo aquí vamos a hacer algo. Vamos a hacer algo aquí. Vamos a tratar de hacer una marca para que... Eso es, por si acaso, esta pieza de aquí necesita ser alineada con algo más, ¿verdad? Aquí no sé si pueden ver la marca que yo le hice aquí y acá. Solo traten de poner una marca que más o menos match, ¿verdad? Entonces, porque no sé cómo eso, si eso tiene que ir paralelo o tiene que ir solo en una posición, no sabemos qué show. Entonces, ahí está. Sacamos y nunca dejen suelta la cadena. So, para mí, yo solo dejaría esto así, ¿verdad? Y después, pues ya. Ahí estaba supuesto a salir la cadena, ¿va? Pero como está rota, y sí, miren, está completamente roto. No está supuesto a salir esta cadena así, ¿verdad? So, ahí se detienen un poquitito eso. Ahora el otro pedazo va a estar un poco complicado para sacarlo. Entonces hay que tener como mucho cuidado, a ver si podemos como sacarlo. Mira, muestra acá. Mira, las piezas se vinieron hasta acá. No estaba supuesto a estar así en pedacitos, pero se dañó. Entonces tengo que ver cómo con mucho cuidado sacar. Mira, el otro pedazo salió así, ¿verdad? No estaba supuesto a salir eso así, pero estaba de plano muy roto. Y ahí está. Okay. Aquí está, mire. Les voy a enseñar cómo meter Estas son las dos piezas de plástico, las guías. So, esto viene en su bolso, ¿verdad? Entonces van a agarrar y lo van a meter así. Como punteándose como si uno estuviera hacia abajo y uno hacia arriba, mire. ¿Verdad? Entonces aquí traen unos seguritos. Ustedes tienen que tratar de prensarlo con mucho cuidado. Si ven que está muy duro y no cliquea o no engrapa, no lo hagan. Hasta que eso tiene que entrar solo. Después de ahí van a girarlo. Porque tienen unos seguritos que ahí cuando ya lo cierras, ya se laquea solo. Bueno, ahí está, ¿verdad? So, esta pieza está supuesto a ir así. Con este piquito arriba va del lado de donde va el medidor de aceite, ¿verdad? Entonces, esta es la cadena vieja y esta es la nueva. Se van a meter la cadena por aquí, ¿verdad? Se van a meter entre un hueco. De ahí va, deslizarlo. Después, tratan de agarrarlo así. Y después abren ese huequito que está aquí. Estos dos plásticos tienen que abrirlo para que pasen de un lado la cadena. Y tiene que quedar así, ¿verdad? Ya que lo tengan así, van a introducir esta pieza, ¿verdad? Y ya después de que esté eso, ahí está, mira. Y esa es la cadena. So, se parece tan sencillo. En realidad, les puedo ser sincero, esto es como... Es muy sencillo, no es tan complicado. Lo único que tienes que tener es cuidado cuando lo vas a aflojar los tornillos del Venus, la pieza hasta que está aquí. Entonces, para que no dañes otra cosa. Después, cuando ya lo van a instalar, asegúrense de poner algo cruzado. Esto va así, mira. So, asegúrense de que crucen algo así, mira. Así. Para que no caiga para que detenga la cadena, ¿verdad? Entonces, pero en este caso mío, lo que yo voy a hacer es esto. Voy a poner esta pieza primero, ¿verdad? Poner esa pieza primero.
Espérenme solo un segundo porque no quiero que se me caiga nada o que quede mal ahí. Ok. Entonces vamos a ponerle los tornillos. La cosa. Mira, si ven este tornillo y este son iguales. Este tornillo tiene que ir aquí. Vamos a tratar de hacer esto así. Esperemos que sí esté enfocándose bien la cámara. Y así proseguimos a apretarlo. Ahí está. Bueno, ya que esté eso ahí, vamos a seguir metiéndolo para que después como que no tenga mucho movimiento. Ok, ahí está. Entonces después vamos a meter el Venus también. Vamos a chequear, siempre chequeen los tornillos que sean los mismos, ¿verdad? Siempre yo los chequeo de esta manera. Y parece que sí son. Entonces, como yo saqué este Venus hacia arriba, apuntando hacia arriba, de esa misma manera yo voy a tratar de meterlo. Por si hay una diferencia que haga que tú tengas que meter esa pieza, entonces no tenga que haber problema, ¿verdad? Entonces, bueno. Ok. Entonces ahí ya tenemos nuestra pieza. Le voy a chequear la marca que le hice. Si está más o menos, ¿verdad? Y si no, pues tratar de que esté en la marca que yo lo había dejado. O que le hice. Ok. Ahí está. Parece que ahí está. Entonces vamos a poner nuestro tornillo, ¿verdad? Nuestro tornillo. Así. Y así, así seguida pueden ir apretando sus tornillos. Después de eso ya siguen los tornillos de acá, de este lado de acá, de abajo, ¿verdad? Mire, esto ya cae casi justo ahí. No sé si se pueden dar cuenta. Cae justo hacia abajo, el hueco de ahí. Ahí está, mira, está centrado casi. Entonces ya solamente ponen los tornillos y ya prácticamente empiezan a armar todo para atrás. Y pues las libras que van apretadas estas son, yo los chequeé con el mismo para chequear de presión, ¿me entiendes? Bueno, aquí ya está, ya armamos nuestra cadena nueva, ya están apretados los tornillos. Estos yo los apreté a 60 libras de presión, las medí antes de quitarlas, son a 60. Puede darle a 65 para que esté un poquitito más apretadito, porque recuérdense que siempre esto tienden como a aflojarse un poquitito cuando de tanta presión del motor, ¿va? Entonces aquí ya tengo yo armado mi cadena. Quiero aclararles algo aquí y darles un tip. Cuando aprieten esto, ¿verdad? Todavía no aprieten no pongan el tensor que va aquí. Este es el tensor. Traten de, ¿cómo se llama? De ponerlo de último, ¿verdad? Y o sea, después de esta pieza ya ustedes pueden apretar esto. Esta pieza es del último y después, enseguida de ya pueden poner el tensor, ¿verdad? Entonces, ya ahorita yo voy a quitar lo que es ¿cómo se llama? La herramienta esta. Entonces, para ver cómo nos fue. Entonces, para eso les voy a enseñar para cómo quitarlo, ¿va? Entonces, quiten primero esta pieza que estoy quitando yo ahorita y de último quitan el pin de abajo, el que va en el flywheel o en el, ¿cómo se llamaría? Rueda de retén, o la verdad yo ni siquiera sé cómo se llama esa vaina. Solo yo se los voy a estar enseñando y pues no es complicado, muchachos. Yo pienso que cualquiera lo puede hacer, ¿verdad? Lo único que sí, tómate todas tus precauciones que sean necesarias. Requiere sí de mucha concentración para que no vayas a dañar otra cosa, ¿va?
Entonces si ya mira, sale nuestra herramienta y ya está. Entonces pues no le veo tan complicado eso, ¿no? Pero pues yo porque pues tengo un poquitito ya más de experiencia, debido a que pues yo siempre ando trabajando en los minis. Ya había bregado antes con el tiempo esto de un carro de un amigo mío, entonces no lo veo para mí no es como que tan complicado, pero sí, es la primera vez que yo hago esto y ya yo les voy a estar mostrando de cómo va a quedar. Entonces pues ahí estamos. Ahorita voy a seguir poniendo lo que es el bracket, el soporte del motor, pero antes de poner el soporte del motor voy a poner la tapa para que todo esto se cubra y no tenga polvo, para que no le entre polvo o cualquier cosa que le vaya a entrar ahí, va. Y bueno, así también seguimos. Pero aquí está ya, tengo que pagarle nobody. Ahí quedó ya. Entonces ya está listo para las carreras. Todo bien, de aceite. Ya está ahí. Ahora sí. Listo, muchachos, aquí nos quedó, ahí quedó la cadena, está ready para echar carreras. Acelera, hijo, un china ya, acelera, hijo. Vamos a darle para que escuchen, que se escucha todo parejito. Quedamos. Entonces, esas son las luces que cambié a LED también. Y así es como vienen de factoría, como les enseñaba en el otro video. Esos también van a ser cambiados. Bueno, ahí estamos al 1000.